Oi, kawan, kalau nak nio mancaliak awak di episode berikutnyo, karano di episode berikutnyo, ambo babini. Ha, makonyo jan lupo like dan subscribe. Untuk POYRM Studio. Eh, kama lah pai tungkek ko? Parasaan tadi malam dak iko tungkek pai kalua. Eh, pai kalua bak iko jadi tungkek ko. Eh, sampai duduak cek tu. Eh. Iyo, iyo, nasib urang gaek. Deh, tu yo rancak wanita tu mah. Tu suko den tu mah. Deh, lamo jo den tu ah. Tapi buliah dabak den babini ko ah. Bak tu banyak ketek bengeknyo. Lalu den barusaho dulu. Hai. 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 Yalah, den adu sajo abak den beko. Suruah abak den ngecek inyo ko. Itu kalau ndak salah anak siapo tu mah? Anak Tek Ijui tu mah. Iyo, nan ketek tu ha. Baru pulang baru. Iyo. Den imbau abak den cek dulu. Baliak cek dulu. Eh, kama lah pai anak ko? Duo ambo punyo anak laki-laki duo. Surang lai dak ado di rumah. Ih, sakik ati. Kama lah inyo? Kalau iko ambo mati se. Mano urang ko? Nadira! Pian! Ih, dak ado surang lai di rumah. Mun iko den bayia babini. Ih, sakik. Tai ni. Eh. Abak! Abak tu. Buliah tu, ah? Buliah lah. Abak! Abak! Eh, kama awak ang tadi? Tadi den manunggu ang ni. Ndak taranga den maimbau ah. Lima talimo indak. Dari ma tadi ko? Wah. Alai. Adiang lai. Ado kadira kecek ko, Pak. Ayo banyak bana mintak wang. Ah, nan taragak diang. Apo? Lalu kecek tu, Bang. Ayo lah. Oke, kecek lah. Mano ado cari ang lah. Oke, Bang. Yo, ayo lah. Lah den agiah ka ang salui mah. Ni, Bang, kok kalam ko, Bang? Kok kaco ni, Bang, buliah jaleh den kecek. Eh, banyak nan gayang. Apo? Alai. Abak tahu jo nak jo Tek Ijui? Oh, si Ijui? Iyo, yang di baruah yang punyo apo tu mah, yang punyo sawah laweh tu mah, Bang. Ah, tu, Bang, tu. Bak tahu nak jo anaknyo baru pulang tu. Oh, anak Ijui? Iyo. Iyo, anak Ijui tu, iyo, rancak. Tu, Bang. Bang. Basalero urang inyo. Eh, ado salero urang dak? Jan nak ado itu doh, Bang, tunggu dulu. Indak bau ni, Cek, yang. Ang iyo agak apo, agak saparuah matah lu. Tapi ka mungkin raso ko. Nah, ini, Bang. Eh. Inyo rancak, Bang, beningnyo, Bang. Ah, kareh ka inyo. Inyo tantu kareh jo ang. Apo? Ah, kiro tu. Apo saya tahu. Tunggu dulu, urang ngecek dia, Bang. Eh. Tadi kan inyo lewat di abak, nak. Hah? Jadi Dira tadi ko sadang di dakek taman tu tadi ko, ha, dakek rumahnyo tu, ah. Ah, tu. Disapo dapek di kode, baco di mode dapek lah. Tu, bah, ado masih ko, eh. Ado nyo manjadi dapek tu. Malengah, eh. Bahaya, Pak, ke rumahnyo. Dia ni babini, Pak. Dia ni babini. Kadang-kadang bingung ni, Pak. Ang ndak ka babini. Iyo, Pak, ado, Pak, leng, barang. Tapi yang namo ndak barubah. Kok Andi namo, lain namo laki nah. Ndak babini langsuang. Tapi inyo, ah. Ndak baru. Ih, sabana, Pak, tu. Pokoknyo, Pak, ah, ai, pokoknyo awak harus baralek gadang. Abak jua rumah ko, abak jua rumah ko. Pokoknyo anak abak nan bonsu ko harus abak pabinian dengan alek yang meriah. Den ndak mau tahu doh. Kalau indak, den bunuh diri. Tahu kau? Sabana den, Diang. Lah bajanji den, Diang. Janji apa? Iko sabana ka pusako kawan tuan bunuah iko. Hah? Iyo. Iyo. Lah den janji ang waktu baru kalua dari Projo Lamang. Betul. Alah bajanji den jo Amang, mah iko puntuak ang musuah. Eh, dok ni, Pak. Eh, tapi, wang, den bajanji dulu jo Amang kok padusi anak den, ayo ka den agiah, nah, tapi yang kalua saparuah mata lah nampak den. Baca weh kami. Ah, tapi kamudian itu kecek ang, abak ayo lai. Ini ndak mau tahu doh, Pak. Pokoknyo Abak harus datang ka rumah Tek Ijui itu. Abak turuik inyo, Abak antang pisang, Abak antang sumarang lah. Pokoknyo Abak harus mangecek inyo. Pokoknyo den harus babini, kalau ndak babini den bunuh diri. Bunuh diri, yo? Barang lah. Nak bunuh diri, nah, gantuang lakang tu, ah. Kok nak bentuk cek ang. Ndak gaya Abak tu, ha. Iyo, batunggu lu. Pokoknyo den babini. Basaba dulu. Pakai adi-adi namo den. Mau jalan lu di situ, den, wah. Ang bagageh apo sasak awang? Bang, yo bini, Bang. Pokoknyo bak binian nan yo, Bang. Yo, tunggu dulu. Den tanyo lah ka Sasimar dulu, ah. Siapo lah bini abak tu, ha? Si Anto, si Japri, si Renol lah bini, den ado je abak dah, ha. Yo, kawan ang tu nyo, laki-lakinyo tu, den. Ang saparoh lai matang, tapi indak lo sabalah e. Nah, mana buliah itu, mana abak, mana abak ko. Iyo, ayo lah, iyo, nak mau barubah tu indak. Saparoh matang, saparoh matang, indak abak. Talu aja, Bang. Ko iyo, ang laki-laki. Ah, tunjuaklah ka den. Bak kecek abak? Iyo, tunjuaklah ka den. Bia laki-laki, ah. Bang, laki-laki. Ah. Nampak lah, Bak, kan? Kalau nampak, den lai. Ko laki-laki ko, Bak. Laki-laki. Ko laki-laki ko. Dah, dah, Bak, oh. Pandai ang maiso. Eh, tantu sapo awak tu, tu dak? Ha. Kok dia nak ambil? Tak batang, Bak, ya. Bak nyuruh jadi laki-laki, jadi. Bak caliak pi, ya. Ha. Ah, model itu. Ah, iyo, pandai. Ko laki-laki ko, Bak? Iyo lah, pandai ang saketek. Laki-laki. Lah picayo, Bak, laki-laki? Saketek nampak den tu. Alah picayo, Bak, maso awak ka babini? Lah picayo, Bak? Alah picayo den. Laki-laki, Bak. Iyo, laki-laki ang ini ko. Ini, Bak, laki-laki ko. Laki ni se. Tahu lah, Bak. Oh, itu. Lihat keadaan, lihat cuaca tu. Oh, caliak lo cuaca tu. Lihat cuaca tu, Bak. Ah, kok ini kalau cuaca, kalau rancak, antu ini cuaca tu dulu. Yo jadi, Bak. Ah, mani tu lu tanang. Eh, salah, Pak, sorry. Deh. Gaya baru, Pak. Gaya baru. Baru-baru, Pak, Pak, Pak. Iyo, nah, kini ko den nak paralu banyak kecek, Pak. Paralu den kini den nyo babini, ah. Ah, den nyo babini, ah. Tadi turuti kan abak ko alam rokok lah jadi laki-laki tu, Pak. Dah picayo, Pak, ko. Ha. Iso, bale. Iso anang. Apo buktinyo le? Den pokoknyo nyo babini, den nak talok tu. Ari pendingin, takuik den lalok surang tu. Bini. Yo sabar lah dulu. Ang tambah gasak sajo. Bini. Mau dek taciri ang nampak den. Bini kalau dak bini den bunuh diri. Iyo, laki-laki yang sekolah tagak lu ah. Macam ni kam ka den ah. Manga tu? Apo dia laki-laki nampak den? Yo bukti ya, Pak? Ayo, yo bukti ya, Pak? Yo. Pakai bungo di kan ko? Ayo, di. Bungo di lah. Di, jadi kita siko. Ini kayu ada uang tu. Bungo di siko tu ada, Pak? Ni. Ada bungo. Pegang dia, sakit tu ah. Ah, udah itu. Pak, jadi ya. Ha. Aku mau di jalannya, Pak. Taruh kok dia, Pak. Iya, Pak, ni yang mencegah. Itu lo model laki-laki tu. Dia mau diikut, Pak, ha. Nah, itu model-model siang-siang malam, Pak, dia nak. Ha. Serba salah tu dapat, Pak. Laki dia. Dia laki dia. Ha, laki dia apa? Lihat, Pak, ya. Ha. Itu model laki. Iya. Eh, salah, Pak. Eh, nah, jadi dia ada, ada, Pak. Cuba, Pak. Eh, cuba ni. Ah, itu, Pak. Salah, Pak, tu dah itu dah kiri. Lihat, ya. Lihat, lihat. Lihat, Pak, Pak. Tahu dia dah. Lihat di bawah. Ah. Ini tu. Ah, ni kok, Pak. Tangan ang pipih mano, Pak, den, Pak? Eh, laki-laki. Ini laki. Penting ni babini. Dia babini. Iko mah dah lupa ko. Eh, apa itu lo? Iko, ah, anak itik ayam, Mak. Bahaya, Pak. Tapi abak lah macam ni ko. Eh. Mak memang buek abak dah yang mau ditutu. Makasih, abak. Lupa ni yang mencari apa. Mau babini. Dia dak mau tahu doh, Pak. Pokoknyo dia babini. Pokoknyo den babini dulu ya, Pak. Den babini. Ini ya, Pak. Eh, kau manga ribuik-ribuik kau? Iko dah, nyo bini dah. Babini dek waang bagai. Bana ka bini ang, Bang? Kalau tu mah den Adam tu bini den. Eh, sia jo sia ka bini? Aden dulu ka bini. Yo, dulu-dulu, dari dulu dah, babini-bini sampai kini tu. Alasan udah dari dulu tu, ado juo babini-bini deh. Ah, itu dicari yang rancak dulu. Aden tu banyak yang naksir ka den, aden cari yang apo dulu. Ndak ado doh, gaya jo tu nyo. Gaya dari dulu bini-bini, sampai kini ado juo babini-bini deh. Alasan udah babini. Kalau den ado alasan den dulu babini. Den dulu. Bisa doh, Pak. Ah, jadi aden lah bini dulu, ndak bisa nyo dulu doh. Ndak bisa doh, Pak, den dulu. Apak lah janji den tadi ko, Pak. Den nio cak si Jui tu, tahu doh. Pokoknyo bini. Nyo ndak ado kawin bini nyo, karano tong palalai. Tong palalai baa ko? Tong palalai. Tong palalai barang ko. Eh, apo, bro? Tong palalai tu kecen deh. Apo maju? Wah. Aden ndak bisa doh, aden nio bini. Ndak bisa doh, Pak. Aden bini dulu, aden. Ah, ndak ado doh, Pak. Apak ndak bisa doh, Pak. Batipak tu baranak tu, Mak. Ndak ado doh. Ah, pokoknyo den dulu babini, den. Memang mau den doh. Aden dulu. Ndak ado doh. Aden dulu. Oh, den babini, den. Babini apak ko, apak tahu doh, Pak, juo rumah ko. Juo rumah tu di ma den ka tingga? Tingga lah babini tu, makonyo babini. Aden bini dulu, betul. Ndak ado nak. Di adat Minang ko ndak ado nak laki-laki tingga di rumah doh, di rumah tu, di rumah bini tingga. Parang lah. Bini-bini udah bini lu awak, bini-bini lah. Urang ado calon dia tu. Sampai bilo den ka manunggu den? Sampai bauban den. Oi! Wah, jijik siko ko, sakik tak den cari ang. Oh. Kini sia yang tuo di rumah ko? Ah, kini laki-laki di rumah ko, den yang paling tuo. Den nak ka babini lai. Hah? Apak babini?